Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn tuan peugah bacut seujarah Teungku Chik di Ribée. Teuma meunyoe kheun ureuëng daerah Ribée, nyang lôn beuet di Gampông Paya, Ribée, Keucamatan Delima. Meunyoe kheun ureuëng Gampông Paya beserta ureuëng di sekitarnya, meunyoe Abu Chik di Ribée, Keuramat Tungkat. Meunyoe Abu Daud Beureuéh, Keuramat Suara. Seujarah Abu Chik di Ribée geuhue tungkat, mulai daripada sideh di wateueh nanggroe Beuah, gampông Beuah, sampoe troh keunoe Grong-Grong, nyan geupeugah krueng Abu Chik di Ribée, bahkan tumbôh batée. Nyan meunurot seujarah. Nyan ban keuramat Abu Chik di Ribée geuhue tungkat nyang jeuet krueng. Tapi krueng ubeuet, kon krueng rayeuk. Teuma meunyoe Daud Beureuéh geupeugah, nyan Keuramat Suara. Kareuna geupeugah na saboh teumpat, gobnyan geupeugöt saboh bendungan, yaitu geukerahkan masyarakat deungon geupeugah khabar baik sehingga berhasil buet Teungku Daud Beureuéh. Teuma Abu Chik di Ribée nyan meunurot seujarah gobnyan ureuëng Arab. Kon ureuëng dasar, kon dasar ureuëng Aceh. Berarti gobnyan yaitu bersuku Arab dan berbangsa Arab. Tetapi nyang leubeh lanjut, pat gobnyan di Arab nyoe hana göt lôn tupat. Óh lheueh nyan, seucara ringkas mantong, lôn tuan hana lôn kalon gobnyan, teuma seujarah sagai lôn kalon. Dan kuburan gobnyan na di Gampông Meulasah Raya Ribée, Keucamatan Delima. Sinan geukuburan, meunurot lôn tuan kalon, kuburan gobnyan rayeuk dan panyang. Meunurot lôn takat-takat, meunyoe hana salah, kuburan gobnyan na panyang seukitar 6 meter leubeh kureueng. Sabab nyoe atra hana tasipat, 6 meter lah, sabab ka geubina. Óh lheueh nyan, nyang seujarah nyang leubeh lanjut gobnyan kureueng göt lôn teungoh peugah, kareuna lôn ka tuwoe lôn seujarah gobnyan. Teuma ngon tiba-tiba lôn jak beuet di dayah Darul Mudayyin Abu Chik di Ribée, yaitu bak Teungku Mahyuddin Ahmad. Teuma Teungku Mahyuddin nyan tucoe geuh lé Abu Chik di Ribée. Di Abu Mahyuddin nyan geubeuet nyang peurtama di Lampôh Pandi. Lampôh Pandi nyan, nyan kheueh di Ribée, di Neulop, yaitu sinan kheueh bak dayah Abu Chik di Ribée. Óh lheueh nyan, gobnyan geujak beuet bak Abon Azid u Samalanga. Seuhingga gobnyan ka malem sinan. Bak saboh uroe Abu Kuta Krueng geubeudôh geuwoe, yaitu geujak geupeugöt saboh teumpat beuet, yaitu Darul Munawarah. Ya, nyang Darul Munawarah nan dayah bunoe nyoe. Jadi, ka kheueh bak saát nyan geupeugah lé Abu Nazid geuyue bantu Abu Kuta Krueng bak Abu Mahyuddin Ahmad. Sehingga Abu Mahyuddin Ahmad beurangkat dari dayah Samalanga Mudi keupada dayah Abu Kuta. Jadi, sinan kheueh treb that-that geubeuet Abu Mahyuddin Ahmad, sehingga ijak cok lé ureuëng gampông. Mubèk na salah, thon hana göt teuingat lôn lé, ijak cok lé ureuëng gampông Ribée, yaitu ipuwoe keunan u Gampông Paya, ipeuduek bak saboh dayah, nyang dayah nyan geupeunan dayah Darul Muta'alimin. Nyan yaitu dayah Darul Muta'alimin nyan, yaitu di bawah atau cabang jih dari Kuta Krueng. Jadi Darul Muta'alimin nyan Nyang pimpinan jinoe yaitu murid Abu Kuta Krueng beserta murid Abu Aziz. Sehingga lôn tuan na lôn beuet sinan leubeh kureueng na padum-padum at. Jadi lôn beuet sinan sehingga le that-that lôn ikot, yaitu haba-haba Abu nyang jeuet keu naseuhat dalam keuhidupan. Bak saboh uroe, Abu na peureunah geupeugah bak lôn, "Geutanyoe seumeubeuet Teungku kon buet mangat. Bék tapike watée ka taeu ureuëng seumeubeuet nyan ka mangat Teungku." Buet nyan geupeugah na lhée boh golongan manusia keupada geutanyoe nyang beuet. Nyang ban kheun Abu Maidin Ahmad, yaitu Abu Ribée. Abu Ribée kon Abu nyang tuha, yaitu Abu Maidin. Peugah lé gobnyan, ureuëng nyang peurtama galak keu geutanyoe. Jadi, hanjeuet han, pat mantong geutanyoe beuna geutanyoe seumeubeuet. Tapi, na pihak nyang keudua, meunyoe tatem seumeubeuet, ka keu tatem, han tatem, ka keu hana. Ka beudôh, ka keu beudôh, han keu beudôh, ka keu hana. Pokok jih hana peurumoh. Dan na ureuëng golongan nyang keulhée nyan beunci keu geutanyoe. Pakriban cara nyan geutanyoe bubé taduek sinan atawa banco di sinan. Dan le lom peupatah-peupatah maja nyang geusampaikan lé Abu, nyoe kureueng gét teuingat lôn, kareuna nyoe hana teuingat lôn teungoh lôn peugah nyoe. Cuman dalam perkembangan Abu jinoe, insya Allah dayah nyan pih ka maju. Cuman jinoe Abu dalam keadaan kureueng sehat. Nyang lakée keu Abu Ribée beugeubi keusembuhan lé Allah Taala bak sakét dan beugeubi dayah Abu, yaitu Darul Muta'allimin Abu Syik di Ribée nyan beumaju, beuleubeh jaya daripada nyang ka na. Lôn rasa inoe mantong seulaku kisah-kisah nyang jeuet lôn peugah seujarah, yaitu di Ribée nyang leubeh lanjut nyoe hana teuingat lôn. Kadang-kadang na teuingat lé watée-watée laén, insya Allah tasampaikan nyang laén. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.